Chini joto lukurokno ani kha kaham tai hamjakma yapharo. Chwng Delhi o 22 tarik o thangkha. Abo Minister of Home Affairs ni advisor North East ni Mister A K Mishra bai chwng malaikha. Chwng bono chithi rikha, arpore khe bo chwngno invite khaikha. Chwng 13 tarik November o chwngno bo nungmani. Haiphano chini kisa jora aphuru kwrwi wng tongmani bagwi chwng bono sakha 20 tarik ni pore chwng thangnai, tamokhe aphuru Diwali choli tongo. Aboni bagwi chwng 22 tarik o thangkha. Thangmani yagulo chwng bono pas pista ni kaisa memorandum yapharkha. Memorandum o chini puila dabi wngkha je 1993 bisi o ATTF bai state government ni je agreement wngkha, aboni bisingo bobo bobo tabuk porjonto implement khlaijak yakho ba supungjak yakho, a accord ni je shorto rok tongma ta condition rok, abo chini memorandum o romwi tisakha. Hwnkhe tai abono chwng bukhuk bai bo bono clear khai sakha. Hwnkhe kai aro bishesh kore bono chwng sakha je 1971 ni 25 March ni pore o jara phainai abo borokno teisa identify khai phirogwi rohornai. Hwnkhe kai Minister of Home Affairs ni khoroksa officer kotorno Mister Sandeep bo swngkha je o 1971 25 March o date norok bahai khe wngkha khai nakha. Yang sakha Indira Modi chukti tongo, 1971 25 March ni pore jara phainai borokno rohornai. Jodi bo chukti o khai a kogo ullekh kwrwi Indira Modi chukti hinwi, kintu 71 ni 25 March. Hwnkhe chwng tabuk bahai khe identify khainai borokno. Hwnkhe ang sakha abo to easy process. 1971 ni 25 March ni jehetu chukti o tongo, 1971 ni voter talika ba census report o je borokni mung kwrwi, borokno foreigners wngnai, borokno bidesi wngnai, abo kunu bejal kwrwi, abo to easy process. Hwnkhe kai mo tabuk ma khainai. Hwnkhe kai borok sakha je Sixth Schedule amchai, jeta Citizenship Act go to chwng abo sai rikha je wngkha abo implement wngya ADC elaka o. Kai chwng to sakha, chwng to aro ADC elaka ni kok saya. Chwng somogrik bhabe Tripura haste ni kok se sao. Chukti o chwng aro ADC ni kok ullekh kwrwi. Aro sara Tripura rajyo o jeta Bangladesh ni borok ba totkalin Purbo Pakistan ni je borok rok phaikha, 71 ni 25 March ni pore borokno identify khaiwi rohornani, phirogwi rohornani kok se aro deport ni kok se sajago hinwi sakha. Hwnkhe er pore kai salaikha inner line permit ni issue no. Kai inner line permit o sakha je inner line permit to sudu abo India ni borok rokno kasunani bagwi se. Hwnkhe kai Bangladesh ni borok rok ba totkalin Purbo Pakistan ni borok no kasunani bagwi ya. Khe ang sakha, tabuk je ADC elaka je khajak tongmani, aro to baire ni borok thangwi nok tangnani ba khonani ba ain goto kasunani bo tono temon kusu ain kwrwi. ADC yak kunu power kwrwi tabuk. Kasui maya. Ang bono sakha, nainai di, sudu somotol elaka o simi ya, including tabuk ADC elaka bo phatarni borok rok tabuk thangwi aro nok tangwi tongo, bosoti sthapon khaio, rajnoitik ni sujog subida. Daily Tripura ni paper o Bangladeshi borok manjakmani news mano, char jona, panch jona, emonki public porjonto romo. Kun kun dino 14 jona, aboni bisingo Rohingya tongo. Borok aro easy khaiwi SDM officer dalal ni madhyome PAN card, Aadhaar card, joto kichu khainai paio. Erpore ration card khaio. Tarpore oro borok a documents phunugwi oro jaga paio, nok tango. Kamo problem wngwi phaikha. Khe sutorang ADC elaka no jodi nwng protect khainani thangkha khe inner line permit chini khub dorkar. Khe o bisoi no miya bo Mister 28 tarik A K Mishra no tai waisa chwng sajakha. Ebong miya bono clear khe mo sajakha je Sonamura border tabuk bo fencing rijak ya kho hwnwi. Ar age je somosto fencing rijakha abo already no damage wngwi pai phai, kun kun jaga pai thangbaikha, kun jaga tar choi thangbaikha, a kok rok bono no sakha. Eko moto khainani nangnai. Eko moto shorto o tongo. Hingkhe kai omo tangwi tabuk swk jora khaijakya. Obono karwi bo chini beaini jomi hostantor 1960 sonni Tripura Land Revenue Reform Act onusare, 1960 onusare ang bono sakha, obono onusare bo chini ha tabuk maya kwbangma jagao. Emonki chini TYPC ni president Motilal Debbarmani bongni jaga se kwbangma tabuk bo pherogwi maya borok. Oirokom kwbangma Bisramganj bwkhago. Kwbangma jaga phirok maya. Hawaibari ni kok nang saka, Hawaibari ang nije thang naikha. Aro Rupini, aro Debbarma, Kuki rokni kwbangma jaga tabuk buini dophani bororok ha segwi aro tabuk khai tongo. Ha phirogwi maya. Sabrumni Kolasora o ang saka, aro bo amtwi khe chini borokno kwbangma wngkha rikha. Hingkha khe obo bo kaham khe khnakha. Tarpore khe tei bakino saka, ang saka TNV chukti ni kok nang saka. TNV chukti o radio station wngnani kok tongmani. Hingkha khe Sikari bari o jeta 90% Tiprasa rokni kokno awai khainani tongmani. 60% kam khaimani pore tei 40% tabuk kam khlaijakya. TNV chukti se 1988 o chukti wngmani tini bwswk bosor wngkha 2023 tini pai tongo. Tini implement khlaijakya. Tangwi khlaijakya. After tripakhik chukti. Tangwi tini poito khlaijakya. Tarpore bekarrokno TNV chukti o swijak tongo. Bekarrokno kormosongsthan khai rinani. Jahate khe borok sosostro songramo thangya twi. Nini poultry farm khainani kok, nini rice mill khai rinani kok, kwbangma food processing ni kok khai rinani kok, abo wngkha khaiya. Sobse bisi Delhi o chwng onek somoi nakha Delhi o chwng kok salai phuru. Ang nukha agi o chini Tipra Motha bai chwng meeting phuru bo ang tongo. Aphuru bongni duijon officer tongo. Aphuru Mister Sandeep bai Mister A K Mishra. Kintu o khebe TYPC bai aswk phuru borok charjon officer phaio. Eka aboni bisingo Rakesh Kumbali hinwi kaisa tongo, tei khoroksa bwrwi didi je bo khoroksa tongo. Hingkha kai Mister A K Mishra tongo, Mister Sandeep tongo, borok charjon no tongo. Hingkha kai borok kokno khnakha, ang bono sakha naidi. Tabuk bo jara surrender khaiwi borokno Assam Rifle, CRPF, BSF, tarpore khai nini army ni thani jara surrender khaikha. Borokno ID card rijakha. Ortho Tripura police borokno accept khaiya. Surrender khaimani tini 20-25 bosor wngwi thangkha. Borokno accept khaiya, borok kono government ni declare onusare kono benefit maya. Borok case paiya. Takarjola ni Uttam Debbarma surrender khaikha NLFT ni. Bini case pending tongma bai court o case cholikha, saja wngwi thangkha, tabuk jail o tongo. Example rikha, bwtwi khai case withdraw wngya, tabuk kwbangma borokni case withdraw wngya. Choli tongo. Hingkhe o bisoino borokno srai srai khai chwng sakha. Hingkhe bo o bisoino list sankha. Hingkhe kai miya chwng bono ki list rikha. Prai amtwi 600 hoite 700 moton borok benefit obo tongo. Sobse achorjojonok je 1993 sono ATTF je surrender khainai, khaimani, arono tabuk prai nini 200 ni upor borok accept wngjak, borok tabuk kono benefit maya. Miya Robindra Reang bai ang kok salaikha, ani thani documents rok tabuk tongo. Ang sobse bisi uanamani hinkhe tamo saiman, Lalit Debbarma je ATTF ni president wngwi chwng chini dolni no chwng koi khai rohormani, boyosko hinwi borokno ri rohormani, se Lalit Debbarma porjonto benefit maya. Ekmatro bono kaisa wngkoni horticulture ni chairman ni tonwi rikha. Honorarium aphuru 2000 teka kisu mankha. Kintu bo je government ni declare onusare je benefit mano tongmani, tini se porjonto maya. Se Lalit Debbarma tini osusto rai tongo, nukhungo rabar rawi chajao. Achorjo. Ke oi rokom khai kwbangma. Ke nwng government saka phirogwi phaidi. Government norokno sonman khainai, norokno je naimani abo chwng rinai, norokno rehabilitation rinai. Beng thangkha a kok. A kok beng thangkha. Omo Delhi o Mister A K Mishra no chwng srai srai khe saka. Hingkhe kai jokhon te chwng Delhi o Mister A K Mishra bai meeting khai tongo, a somoyo no ang bubagra no phone khaiwi, karon chwng aro thangmani bubagra jotono saimano. Chini draft bubagra no phunukjakha. Tei bubagra bai bo ang kok sairikha. Bubagra borokno tei kaham bai saka. Bo seriously ma nainai hinwi. Ar next je kono wngkha o chukti o jodi TYPC separate khe soi khainani naikhe ani kono apotti kwrwi hinwi bo Mister A K Mishra no srai srai khe saka. Delhi o tongphuru kok saphuru bo saka. Miya bo poriskar khai saka. Ani kok hinkha kai jehetu tripartite chukti ba state government chukti khai je somosto phaimani ATTF bai TNV ni omono implement ma khlainai hinwi chwng jordar khlaikha. Hikai political issue no twi khai to jehetu Tipra Motha arongkho khai tongo. Chwng abono khai bisi jordar khaina, kintu o chukti ni wngkha khaikha. Hikai khai Mister A K Mishra o beparo bo kaham khe yapri romnai. Delhi o chwng Chief Minister bai malaikha ang. TYPC ni wngwi chwng malaio. Tei malaimani pore bono bo bistarito sajakha. Bo sao, "Ranjit saheb, apni Tripura o thangmani pore o apni ani ang bai phai malaidi, apni documents di, ang aboni bagwi initiative nanai. Tamo tamo khlai mano ba tamo khlai kai wngwi mano, apni poramorsho nawi ang khainai," hinwi sao. Hinkhe kai chwng tabuk preparation nai tongo, chwng bo bai malainani. Hinkhe kai governor no bo chwng chithi rikha, chief secretary no bo chithi rikha. Hinkhe kai omtwi kheno je agini je chukti no obono konani. Tai chwng omo bo wngkha khaikha. Eto bosor wng thangkha TNV chukti ba ATTF chukti karjokori khlaiya. Jodi khlaiya khe chwng tamo khainai? Onek andolon wngkha, onek government ba achukha, kok salaikha. Implement khaiya, khainai, bukhuk kwtwi sanai, wngnai, omuk khainai, ekta government phaio, thango, phaio, thango, onek wngkha. Chwng Supreme Court ni ukil bai bo kok salaikha. Aro kaisa Paul Koloi hinwi tongo. Bo eko Delhi o Supreme Court o samung tango, Delhi High Court o bo samung tango. Bo bai kok salaikha. Bini madhyome chwng alka borok bai kok sanani. Tei kaisa chini advocate Ashok, bo bai bo Tripura phaijak, bo bai kok salaikha, swkang Delhi kok salaikha. Hinkhe chwng kisu din nasikmani pore bo hinkhe kai wngkha. Hinkhe kai NLFT ni somporke borok swngkha. Khe NLFT no sakha, bo NLFT ni to political demand twi kunu chukti kwrwi. Khe borok khe sudu package simi se. Khe o bisoi no to bung implement wng pai bekha. Khe o bisoi no chwng tisaliya. Karon bong chukti o political kunu demand kwrwi. Jeta TNV ebong ATTF o tongmani hai. Hinkhe kai ang sobse achorjojonok nango je CPM ni amalo o chukti rok wngkha. Kintu CPM government tongphuru no borok karjokori khailiya. Borok thokokkha, biswasghatok khlaikha. Bongni kok rimani borok narwkliya CPM rok. Omo sompurno wngkha tabuk government. Hinkhe abono bwskangni salo chwng Chief Minister no bai malaimani pore o, tarpore Governor chwngno jodi malaina sujug rikha, chwng bono samani pore o, chwng obo tong tongo. Hinkhe tabuk chwng Delhi Supreme Court o case khainani swkang chwng Tripura High Court o khainai, aro drafting cholinai, ebong supporting documents, case ni supporting document jeta nangmani chini preparation wngbaikha. Chwng jokhon documents onek ma thumo, oborok khaibaikha. Aboni pore no chwng case o thanani bo chwng uansugwi tongo. Tei jai kisu chwng TYPC jehetu ekta non political organization, hinkhe kai chwng Bubagrani guideline bai no chwng o TYPC chwng chalogwi tongo. Hinkhe TYPC miya A K Mishra bai malaimani pore bo chwng Bubagrano bistarito janokha. Aro thaio chwng swkang bo chwng bo, ang bo bai kok salaikha. Hinkhe chwng Bubagrani guideline bai no TYPC twinsik jora chwng non political ekta organization, ekta branch ahai khai chwng bono chalogwi tongkha. Miya bo bono chwng memorandum ta kaisa rikha. Miya ni bo tin pista, pas pista ni miya bo rikha. O pas pista ni bisingo chwng kisu proof rikha bono. Je omuk Debbarma, omuk Riyang, omuk Jamatia, NLFT, ATTF ni surrender khlainai, TLO ni surrender khlainai, motwi Assam Rifle mwswk battalion no surrender khaikha, mwswk tarigo khaikha, motwi camp o khaikha, ebong aro surrender khaimani pore o borok je ID card Assam Rifle thaimani, abo bo chwng bono documents bini thani yapharwi rikha. Chwng obo riwi sakha, "Sir, naidi, mwswk number Assam Rifle Battalion no khaimani bini ID card tongkha. Tini mwswk bosor wngwi thangkha, tini 18 bosor wngkha, bo kunu benefit maya. Tangwi maya." Mayani karon hinkhe kai Tripura ni je police, o police borokno tabuk SB branch o borokno accept khaiwi borokno kunu kok khaina nang. Sudu Assam Rifle, CRPF, BSF, Army ni simiya, police ni thani jela surrender khainai. Even 1993 sono Dosrot Deb, Boidyanath Mujumdar, police ni DG, Tripura ni nini wngkha Chief Secretary ni bwskango surrender khai Lalit Debbarma netritwe jara surrender khainai. Borokni tini 200 ni upor tini tabo benefit maya kwlai tongo. Aboni bisingo je ATTF ni je ekbar tribal force ni president Lalit Debbarma porjonto tini benefit maya tini se porjonto. Binoy Debbarma maya bongni leader. Asajjo kok. Khe aboni bagwino chwng tabuk fight khaina nai tongo. Hingkhe kai omono bini legitimate wngkha rights bo tongo fight khainani, documents bo sufficient documents bo tongo. Police borokno ATTF accept khai tongmani, SP kagoj rimani, borokno scrutiny khaiwi jeta wngkha mani. O kagoj documents bo tongo. Norok naina khe norokno phunugwi rimano. Karon chwng jeta kok samani, aboni supporting documents no twi no chwng sao, Delhi thangphuru bo sao. Chini memorandum o chwng jeta rimani, abo joto supporting documents chwng twi no kok sao. Ebong miya chwng A K Mishra no amtwi char pasta proof ebong documents bono chwng miya yapharwi rikha. Sutorang galti abo tabuk government ni, government obono supungwi marinai. Kai obono karwi bo chini jeta memorandum o Delhi o rimani ta kaisa. Agi o 20,000 taka nok tangnani bagwi rijago jara surrender khainano ATTF ni somoyo. Mane left front ni amalo 20,000 taka bai tamo nok tangnai abo romwi tisaka. Aboni bisingo CPM neta rok rang tikhlainai hinwi 15,000 bara maya tei 5,000 neta rok chai khibo. Nok tangwi maya. 15,000 nok tangma tin hamtaiya rok bai nok tangwi ma ta bai khlai baikha. Jekhane Assamo Boro rok surrender khaima 4.5 lakh taka package mano. Tabuk je surrender khaina 4.5 lakh taka package mano. A jaga phre 20,000 taka. Ke aboni bagwino chwng saka je nwng mo judi ingko khainan thangna hingkha kaisa mo belai pathetic sampi ingko pathetic gothona. Aboni bagwi chwng saka gramo jara surrender khai phainai. Nongni kok baino norok appeal khaimani bagwino borok arms surrender khlaikha. Eke borokno model village khai ridi. Ebong chwng jaga bo saka 2.5 mane 100 sotok jaga riwi borokno model village khai ridi. Jekhane hospital tongnai, jekhane English medium school tongnai, omtwi khaiwi norok model village khai ridi. Ar Agartala o cluster village, jara cluster wngkha khai village khai rimani, jeta 1 BHK khaiwi nok tangwi norok je phatarni borokno ha kwrwi, nok kwrwi hinwi jeta tangwi rimani Agartala sohoro building kuchuk kuchuk khaiwi 8 tala, 10 tala khai tangwi rimani. Ridi 300 jona chini jara bolongo silai romwi phirogwi phainai leaders rokni. Bongni to Agartala kunu jaga kwrwi. Eko oro to sorkari kwbangma municipality elaka bisingo khas jaga tongo. Oro nwng multi storage building tangwi nwng borokno ri ridi. Tamo kotong ba? Nwng baireni borokno se, phatarni borokno se nwng ha kwrwi, nok kwrwi, bono kunu documents kwrwi mano se nwng ri rwo hwnkhe kai. Ridi, jara oro phainai, bongni nirapottani proshno tongo, bwsa bwtwi porinani proshno tongo. Ar jara phirogwi phainai, nwng phirogwi twi phaikha. Package rikha 20,000 taka, ba nok tangna kono kormosongsthan to nwng kunu bebostha kwrwi. Ridi borokni bagwi nwng oro poultry farm, gutari farm, or musukni farm khai ridi. Gari ridi borokno, so sorteo. Kunu khaijakya bwle. Omo jotono noted wngkha, note khaikha borok, kaham khai, om bisoyo borok sanai. Hingkhe bo saka kaisano je tabuk election choli tongo, omoni pore Home Minister bai salainai, salaimani poreno apni songno mono chwng ekta kongnai. Tobe jeta wngkha mo scrutiny wngnai, chwng oro Tripura state government no rohornai. Hingkhe bo miya salaiphuru saka, o bisoino apni Delhi o jeta memorandum rimani o bisoino Chief Minister bai malaiphuru ang bistarito kok salaikha. Oro wngkha wnglainai, obo bo miya Mister A K Mishra chwngno srai srai khai saka ta. Hingkhe chwngno hapkha prothomo, khe 15 minute ni pore ta onyanno group no hapkha, borokni pore chwng khanakha. Hingkhe bini kaisa no request, norok jehetu issue tisaka, ek loge khaikha khe chao, o kok saka. Ang saka abo to phone kok kwrwi. To osubida kunu wngkha kwrwi. Iko omo ta. Hingkhe kha khlaio je TYPC oneke borok saimano je Ranjit Debbarma Tipra Mothani MLA. Keni bwsajak, tabuk MLA wngjak. TYPC tamkha. TYPC omo kaisa non political organization. TYPC ni madhyome no rajnitik o ang phaio. TYPC jokhon te Tipra Motha khlaio, aphuru no Tipra Motha khaio, a dino chwng chini TYPC no chwng kokhai paikha, Tipra Motha bai misiwi paikha. Bubagra te sauka TYPC no nwng taisa mwthangwi o je surrender khai phainai jara victim, jara maya, borokno twi nwng movement ma khainai. Hingke aboni twi no miya chwng chini TYPC no Delhi bo twlangkha. Miya bo chwng separate khaiwi chwng malaikha. Jahate kai o je oinano civil chini borok tongmani loge loge jara chini dopha hani bagwi samung tangwi phainai, borokni kokno separate khe sanani bagwino TYPC chwng miya alada khai malaikha ta. Abono twi bitorko khainani tei kunu lama kwrwi. Bwskangni salo kwbangma o thangmung, boto political issue, bwskangni salo Lok Sabha ni chongmani bo phai tongo. Abo tongmani norokni je thangmung, proposal thangjakya hwnkhe norokni next step tamo naharnai bwskangni? Chwng kaisa omo discussion ni bisingtwi, ang tabuk porjonto tinta discussion no Mister A K Mishra bai Tripura News no twi saka. E porjonto ang bo bai pas bar moton meeting wngkha Delhi o, ageo bo, Guwahati bo, bo bai ang kok salaikha. Khe bektigoto bhabe ang bo bai khub kaham sinio, khubui no wngkha. Hingkha khe ani kaisa bisas chwng Bubagrani twiphang bai daktino chwng kaisa agreement o thangmano. Hingkhe o agreement ni bisingo no TYPC ni je sanmani abo ar kisa manwi mano. Hingkhe omo motamuti miyani koklamni bisingtwi, Delhi ni koklamni bisingtwi chini kaisa puitu phaikha, chwng jara delegate thanai. Hingkhe khai kha khlaio je chukti wngmano Delhi o Government of India bai Tipra Mothani ba tei oinano Samajpati rok bo aro soi khaiyano, khai aro TYPC bo soi khainai. Hingkhe aboni bisingtwino chwng khai kha khlaio government chwngno onek kisu no rinani sombhabona tongo, power, chini land power rok mannani chwng sombhabona tongo, ADC o teibo wngkorok mannani sombhabona tongo, jeta chwng tabuk satokya. Hingkhe khai aboni bisingo no TYPC ni je bibhinno demand rok abo bo aro bisingo khobwi no agreement wngmani hinwi chwng puitu khalaikha. Ebong jodi riya hwnkhe to chwng thaichingno no clear khai sai paikha. Bubagrani permission nawi no se movement nokhornai. Ebong abo ekdige demonstration cholinai lamao, tei kaisa hwnkhe chwng Supreme Court o ebong High Court o chwng khainai. Tini already jotto poramorso malai kok salai baikha, ebong supporting documents bo chini tabuk ready tongo. Hingkhe tate chwng kunu wananani kwrwi, ebong chwng already chwng Supreme Court ni ukil rok bai bo chwng kok pai paikha. Hingkhe kai chini aro khoros bwswk rok thano chwng abo bai ekta idea khai phaikha. Khe Bubagra sao ang chubanai, hingkhe kai tate chwng wananani kwrwi, chwng khubui no tongthogo Bubagra no supporting manmani bagwi, hingkhe kai chwng agam dino chwng choba o tiyar tongnai. Ebong TYPC joto din Bubagra dophani samung tang tongo, joto din no Bubagra bai no chwng tongnai.